An t-seachdain-sa tha mi a' coimhead air an leabhar seo, Dìoltas, le Iain Fionnlagh MacLeòid. 'S e murt-sgeul a th' ann, no murder mystery mar a chanamaid sa Bheurla, agus thàinig e a-mach na bu tràithe am-bliadhna bho Acair. Agus chan eil murt-sgeul mar ghne litreachais a tha pailt againn ann an Gàidhlig. Agus mar sin tha e snog a bhith a' faicinn a leithid. Tha mi a' dol a leughadh criomag a tha faisg air toiseach an leabhair seo, far a bheil iad air an corp a lorg, agus tha an detective, Cameron, a' bruidhinn ri fear air a bheil Eachann. Chunnaic e Eachann na sheasamh a' coimhead air a' chorp. "Thig air falbh bhon a sin," dh'èigh Cameron, ach cha do ghluais Eachann. Thàinig Cameron far an robh e. "Tha thu a' sgriosadh na làraich eucoir." Bha mi eòlach air an duine seo. "Thig air falbh bho sin mus dèan thu tuilleadh millidh." "Och, dùin do chab. 'S e caraid a bh' ann." Chrom Eachann sìos. "Air m' onair, ma shrùcas tu ann, bidh thu a' tighinn air ais dhan stèisean leam sa bhad." Sheas e. Dhùin mi na sùilean aige. Agus le sin, choisich Eachann seachad air Cameron, a-mach dhan t-solas. Bha dùil aig Cameron gum faca e deòir ann an sùilean an duine. Uill, is e sin a' chiad chorp a thèid a lorg, agus tha barrachd air aon mhurt ri tighinn. An rud a tha aig cridhe na nobhail seo, agus tha e inntinneach mar adhbhar murt, 's e gu bheil buidheann de dh'fhireannaich air a bhith an sàs ann an tontine. 'S e th' ann an tontine ach aonta laghail, well, aonta mì-laghail, far a bheil iad ag ainmeachadh na daoine eile sa bhuidheann mar aoirean son a' bheartais aca. Is can ma tha deichnear sa bhuidheann, agus nuair a tha a' chiad duine a' caochladh, thèid an t-airgead aige a roinn eadar an naoinear a tha fhathast beò. Agus nuair a tha cuideigin eile a' faighinn bàs, thèid an t-airgead aigesan a roinn eadar an ochdnar, agus mar sin air adhart gus nach bi ach aon neach air fhàgail. Agus chì thu sa mhionaid gur e deagh adhbhar murt a th' ann, siud as adhbhar a tha aontaidhean mar sin mì-laghail a-nis. Rud a tha inntinneach mun an leabhar seo, mar as trice ann am murt-sgeul, 's e an detective am prìomh character, agus tha ùidh againn anns a' bheatha a th' aige no a th' aice, na gnothaichean pearsanta a tha dol, na dàimhean a th' aca is mar sin air adhart. Agus tha sin ann gu ìre le Cameron, ach chanainn gur e am prìomh neach fo amharas, Eachann, am prime suspect. Chanainn gur e esan am prìomh character anns an sgeulachd seo. So tha siud ga dhèanamh rud beag eadar-dhealaichte. A bheil sibhse air Dìoltas a leughadh? A bheil sibh dèidheil air murt-sgeulachdan anns a' Bheurla no sa Ghàidhlig? Chan eil gu leòr dhiubh againn sa Ghàidhlig. Bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn, agus mar sin, ma tha sibh airson beachd fhàgail fon a' video seo, bhiodh ùidh agam ann a bhith a' leughadh dè ur beachdan air Dìoltas.